Kay imashti muyu, aya ñawi lulun ruya ñiganawn, kay ruyawata riki, kay tapay, kay muyuka upina man. Kay muyutaka upina, kay yana, chi kay imashti aya ñawi lulun riki yana, awta paypa muyu. Yana. Chirayku. Kay ñukanchik ñawi lulun shina. Ya. Yana. Kay ruyaga ñawpaga runa gashka. Chiga pay runa ashkay. Chiga shuk warmita yapashi killachigria gashka chagray allimawshkay. Chiga ñukaga mana kandaga munanichu ñigashka warmi. Chi mana munasha payga chagraypi chi runa ashka unkulwas warmi. Chi ima tunga mana munashka ña pay masna killachikpiwas. Chiga nikpiga mana ñukami munani nishashi rimagashka. Chiga ay ñukata mana killachiwaychu nisha basta kanda rimani nisha. Kay cuchillo kashna cuchillo shina rikurik inayuta pay pundayachishka cuchillo shina mashtishkawanshi ñawipiga takashka. Chiga ñawi lulunga tasshi llukshishka. Llukshika putun, shi urmakpi, chi runaga ña ruya tukushka, ruya tukushka. Chiga rikukpi, ayawlla nishashi nishka. Chay rikukpiga ña munay, munay kana ichilla ruyawashi tukushka. Kanllatami ñuka puriwpiga upiwanki, ñukata mana munaka nishka. Nishkashi, kan mana gustashawas ñukata upiwankimi nishashi ña, kanpa chagra chindallaytami sakiringarawni nishashi kay ruyaga rimaga gashka pay. Supay ñawi muyu ruya ñigaganawn chi pay muyutaga upina man. Chi runashi kay yura tukushka. Runamanta tukushka.